Wait, tropinya yang kanan atau yang kiri? Joan Mir terlihat shock karena tropi yang diraihnya podium 3 terlihat patah. Tropi MotoGP itu sebenarnya terbuat dari apa sih? Bisa-bisanya itu loh patah. Di tahun kemarin di Mandalika, Jorge Martin waktu juara pertama itu tropinya juga patah, tapi dikonfirmasi oleh beberapa media sama pembuatnya kalau itu terbuat dari magnet, jadi bongkar pasang sistemnya. Tapi kalau yang di Malaysia kali ini terlihat berbeda dari trofi yang tahun sebelumnya. Malaysia itu setiap tahun berbeda ya kelihatannya. Dan yang model baru ini punya Joan Mir patah bro. Kalau menurutku trofi Joan Mir yang sebenarnya yang ada hijau-hijaunya ini loh.